Mbuo yie naaic zueiz zoux nyei. Mienh caux mangc gaax caux, wuov daaih maaih maaih mbiaauc aqv. Naaiv mbuo yie naaiv puiv maaih. Gong mangc haaix, mv duqv dauh tengx cui aqv. Naaiv mbuo yie naaiv puiv maaih daaih maaih duih mbiungc maaih nduoh mingh oc. Naaiv. Mv duqv tei duqv daaih tei lorqc. Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv zorqv deix ziangh hoc daaih mingh wuov jiex Mbaengx Duon orqc. Se gorngv mangc yie faang nangh nyei mienh muoz-doic zungv hiuv. Zinh ndaangc naaic yie mingh jiex Mbaengx Duon, wuov jiex Mbaengx Duon nor. Mingh saauv gaax, mingh mangc gaax. Zinh ndaangc naaic mingh gaax, huaang mv zuqc mingh taux, duqv lauh haic mv mingh jiex nor, mingh nzuqc mangc gaax, mingh mangc gaax. Wuov hnangv ga'naaiv mingh benx maaih mv maaih ni orqc? Maaih bing hnangv maaih mv maaih ni orqc? Dongh ninh hnangv maaih nyei. Lorqc ngauh lorqc zungh hlauv naaic dorh zuangx naaic. Wuov diuh wuov. Lorqc mv buatc caux hnangv wuov hnangv naaiv mv benx lorqc nyungc haic lorqc, nzingx caaiv aqv. Mienh mv mingh caux aqv. Mbuox maiv ziangh maeqc wuov? Mbuox maiv ziangh maeqc aqv? Gorngv mbuox ga'maeqc nzengc maiv ziangh wuov? Mangc gaax nor naaiv mienh zuangx daaih laaih naaiv. Nyungc naaiv yie mangc se laaih maaih eng orqc. Laaih maaih eng nor, nyungc laaih maaih eng. Ziux faaux daaih bun mienh muoz-doic mangc orqc. Nyungc naaiv mv hiuv. Mangc yie hnangv laaih maaih eng nor, hnangv laaih baeqc nor orqc. Mangc mv hiuv naaiv, hiuv haaix nyungc laaih nor. Yie buatc lorz maaih norm cie naaic. Lorz norm cie naaic. Naaic se mienh daaih maeqv ga'maeqc nyei orqc. Maeqv ga'maeqc nor, mienh daaih tor ga'maeqc nor. Mienh faaux wuov jiex maeqv ga'maeqc nor, taux nor mienh zorqv cie hietv jienv naaiv dangh mienh nyieqc ga'maeqc daaih taux nor, dorh ga'maeqc daaih taux nor cingx tor jienv nzuonx biauv. Da'yie mbuo buatc maaih norm mbuoqc naaiv orqc. Mienh longc mbuoqc zaangh maeqc nor. Duqv lauh haic yie yaac i buo hlaax nyeic orqc, i hlaax nyeic fai buo hlaax, i hlaax nyeic fai buo hlaax nyeic aqv, mv jangx. Daaih mv diuh jauv yie buatc da'yie se mv diuh jauv miev cuoqv daaih hlang haic, miev mbiorqc haic. Mv maaih mienh fuqv ndie mv diuh jauv nyei miev, mv bung, mv maaih ndie fuqv, mienh mv fuqv ndie mv diuh jauv nyei miev ninh mv haih daic nor, se gorngv fuqv ndie nor, naaiv miev ninh daic nzengc liuz nor, mbuo yangh aengx kuh yangh daaih orqc, naaiv ninh mbiorqc nyei, mbiorqc daaih nyei. Dangh mingh taux jiex jauv-dorn gauh mbiorqc nor. Mangc gaax nor ga'ndiev ndau naaiv, mv bei haaix dauh ninh gaeqv duqv i baav naaiv dongh miev daaih an jienv naaiv ninh buatc lorz, buatc naaiv nduoh jienv hlang nyei orqc, naaiv se lauh daaih aqv. Duqv yietc i buo hnoi ninh mv jangx zuqc lauh kuv dorh nzuonx nor, deix miev nyaux oc. Za'gengh hiuv haic, lauh haic mv daaih mv jiex mienh muoz mangc naaiv. Naaiv jauv naaiv mv buatc jauv mi'aqv lorqc naaiv, kungx buatc deix miev mbiorqc jienv hnangv. Naaiv nqan camv gorn naaiv. Zinh ndaangc mienh mv maaih haaix nyungc geuv biauv oc, dongh gaanv nyungc miev daaih nyungc nqan daaih geuv biauv naaiv. Nyungc ga'naaiv naaiv se mbuo mv haih zauc nor, dorh buoz mingh zauc daaih ninh gapv buoz cuotv nzienv daaih oc. Gapv buoz haic, nyungc ga'naaiv naaiv gapv buoz da'yietv lorqc. Zanc naaiv jauv mv maaih jauv mingh loh, jauv mv benx mi'aqv. Lauh haic mienh mv daaih. Beiv mienh muoz-doic buatc mv buatc jauv yie se mv nangc buatc nor. Buatc deix mbaengx jorng hnangv, gan jienv naaiv mbaengx jorng caaiv jienv mingh. O, naaiv mbiaauc liuz mi'aqv loh. O, daaih taux mv jiex mbaengx duon nor oc. Daaih taux naaiv Janx-Baeqc Miuh mv bung jauv daaih, mv bung deic-bung daaih oc. Buatc Janx-Baeqc Miuh zorqv naaiv jauv zoux. Naaiv ninh zorqv naaiv jauv nyei miev zorqv Longc nzuqc zorqv mbiev gaav mingh oc. Hnangv nor deix se ninh mbuo zueiz jienv cie mingh tor ga'maeqc oc. Zueiz jienv มอเตอร์ mingh tor ga'maeqc nor. Mangc naaic jiex benx mbiouh zuangx jienv ga'maeqc mbiangh liuz, yangh liuz naaiv maiv duqv nqaai aqv oc. Hitv naaiv jiex benx mbiouh maiv ga'maeqc nyei ziangh hoc siou ga'maeqc aqv. Yuov gauh faaux taux jiex naaiv yuov haic. Mienh muoz-doic, yie buatc huaav maaih nyungc biuv sitv-sitv. Mv baac nyanc duqv mv duqv nor wuov lauh naaic. Lauh naaic sitv-sitv naaic. Mingh mangc gaax oc. Mangc gaax. Mangc gaax lauh nyungc biuv. Maaih jauv mengh nor. Naaiv nyungc biuv naaiv. Naaiv biuv oc. Mienh muoz aac. Naaiv. Ninh nziex yaac mv haiz zueiz nyungc nor. Yaac mv haiz zueiz nyungc nor. Yaac mv nangc gaengh nyanc nor. Mv hiuv naaic haaix nyungc biuv. Buatc naaiv ziangh norm baav nyei naaiv. Yie buatc naaiv ninh nyei norm zuqc gaengh nyanc nyei naaic. Yie seix gengh norm daaih seix gaax nyungc biuv naaiv, haaix nyungc biuv oc. Yie seix gaax yietc norm nor se gorngv laengc zuqc yie se mv haih fu norm zoux. Muoz-doic, tov zuiz oc. Nyungc biuv naaiv, haaix nyungc mueiz mv haiz. Nyanc jienv zaanv nyei, yaac mv ing, yaac mv gaeng, yaac mv sui nor. Mv hiuv duqv. Mv gaengh nyanc oc. Mangc gaax maaih mv maaih. Ziex zaux bix oc. Mbuo naaic ga'ndiangv hnyouv fai nyungc ndiangx aqv. Mv haih nqaai oc. Mv haih nqaai, mbuo naaiv ndiangx mv buonv ziqc oc. Mbuo naaic wuonh laauh hlopv ga'naaiv daaih naaic. Naaic mv zoux diuh dungh bun ninh njiec se mbuo ninh mv zueiz nor oc. Muoz mouc lorz maaih nongc ndongc naaic, muoz jangx zuqc borqv jiex diuh ga'naaiv se njiec huov ndiangx, bieqc ga'naaiv ga'ndiev. Yiem mbuo naaic jiex nzengc zuqc ga'deix mingh zorqv. Mbuo naaic jiex dangh daic mi'aqv. Mv maaih zorqv duqv, mueiz gengh zorqv jiex kaaix wuonh jienv naaic. Naaiv wuonh ziangx dangh jiex cuotv lorz duqv gaengh nyanc oc. Muoz naaic duqv buatc naaic, hnangv yie si ziux jiex muoz dangh hingv mienh muoz haiz muoz duqv gorngv ziangh. Haaix nyungc? Yie mv zeiz zoux se eix mienh. Yie mv kuh zoux nongc, zoux nongc dangh hingv. Mv zeiz, mv zeiz. Yie mv zoux nongc gong. Yie mv gaengh zoux nongc. Yie mv gaengh zoux nongc. Yie mv gaengh zoux nongc. Yie mv gaengh maaic. Aav dangh ninh oix mingh ninh mingh ninh nyei cingx. Yie mv gaengh maaic. Muangx mv gaengh mingh yie haiz gorngv muonz simv mi'aqv ni. Yie mv maaih aqv, mv maaih duqv maah. Mv maaih duqv. Muoz yie la'haiz muangx dauh gorngv. Naaic muoz yie la'haiz zuqc dauh kuon liauz zuqc mueiz gaax. Mv maaih duqv. Aav dangh mueiz mangc maah. Dangh mueiz mangc gaax oc. Mangc mueiz naaic nziouc nziouc mv duqv wuov, mueiz naaic nziouc nquaah aqv, tong kuov mi'aqv loh. Nziouc naux meih. Naaic seng cing. Ih, naaic nziouc nziouc mv duqv. Naaic se jiex daix ndiangx. Hnangv muoz fuc naaiv piv duqv wuov. Naaiv paa. Bouv mv baac bouv. Muoz se buoz zaangh nyei, muoz mv buoz nqaa baac. Buoz zaangh yaac haiz zaangh mbuo caux laai daaih naaic zueih deix siou nyei. Meih dauh auv zuqc nyaanh maiv zuqc, zuqc zinh zuqc maiv zuqc. Gorngv mv maaih lorqc, mv maaih duqv lorqc, aav dangh hiuv mueiz mangc aqv. Aav dangh hiuv mueiz mangc aqv. Aav dangh mueiz mangc aqv, maaih mv maaih mbuo zuqc siou aqv. Mv maaih duqv lorqc, mv maaih duqv lorqc, naaic mueiz lorz maaih naaiv qangx bieqc wuov nyuoqc mi'aqv fai mv maaih? Maaih dorh gaengh bieqc wuov nyuoqc mi'aqv. Mv maaih duqv. Yie ziouc gorngv maaih dorh gaengh bieqc wuov nyuoqc mbuo. Mv maaih duqv gaengh bieqc lorz gu'nyuoz biaux. Yie gorngv mv maaih duqv nyungc nyei, naaic mueiz haiz dauh fun gorngv mv maaih duqv aqv, dongh mueiz mangc maah. Duqv orqc, hnangv yie mv gorngv haaix dangh yie nzueic. Gorngv mv maaih duqv aqv, mueiz duqv dauh nduov mueiz aqv, mienh nduov nzunc mueiz aqv. Mv maaih duqv aqv. Mienh nduov mueiz orqc. Fun gorngv, duqv dauh fun gorngv orqc. Mv maaih duqv aqv. Mv maaih duqv aqv. Nziaauc, muoz naaic kungx gorngv mbuo nyei liauz baeqc jaux ong. Muoz dauh liauz baeqc jaux ong aqv, naaiv duqv tengx mbuo gorngv haaix. Nziaauc aqv.